Sasu. Igho ne I gu ẹre guan, I khian mu ẹghẹ ne ọ tan gbe tota. Ẹdẹ ọ ya gbe itan kha wẹẹ, erha gha biẹ ọmọ, ọmọ ghi biẹ ọmwa. Vbe mwẹ, I sẹtin wa tota ne I do gha ghe wẹ wẹ ukolo a ye owa mwa na. Emwi ne I yo na kha ọre wẹẹ, ne u zẹ ọdọ obọ ruẹ, u sẹ nẹ ne ọ mwẹ otọ. Vbene ima na miẹn ọdọ na, imẹ khama ya gualọ khian vbe ore. I ma kha ne u gha gualọ iran khian. Avbe ibiẹka ikpia ni ya ne u lele khian ni, uwa vbe iran gba khian ni. Wẹ ma miẹn ọkpa ye obọ da yi vbọ, ne a miẹn wẹ wa vbe gba rọnmwẹ egbe. Baba, ọ rre ebe ne ọ wanrẹn wẹẹ, okpia ne ọ miẹn okhuo, emwi esi ẹre ọ miẹn. Vbene iran ma na rre, de vbene uwẹ ni ru? Ao mwẹ, I ma kha ne u gha gualọ iran khian, I wẹ ne u zẹ ọkpa ẹghẹ khian. Baba, ẹ i sokpan ọdọ a gualọ. Ọdọ ne ọ i ti gba okhuo, ne ọ rhie okhuo a gualọ. Ya, e late nẹ vbe iwinna ẹghẹ khian. Ọ ma. Ya, akota nẹ ya rre ma ta. Ọ ma. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. I khian ya sẹ Ẹdo, ya miẹn erha mwẹ, ya miẹn iye mwẹ. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. Ya sẹ Ẹdo, ya miẹn etẹn mwẹ, ya miẹn ẹgbẹe mwẹ. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. Ya sẹ Ẹdo, ya sẹ owa mwẹ, ọkpẹn ni kpa vbe owa. Ya sẹ owa mwẹ, ọvbokhan i ku mianmian owa. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. Ya sẹ Ẹdo, o Ẹdo ne ọ ba ye. I khian sẹ Ẹdo mwẹ na, Ẹdo mwẹ ni mose. A gha sẹ Ẹdo, Ẹdo ọdiọn, Ẹdo gha sẹ ọghọmwa, Ẹdo ọ ye ọdiọn. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. I khian ya sẹ Ẹdo. I khian ya sẹ Ẹdo, ivbi owa mwẹ. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. Wa bọ owa, Ẹdo ni mose, wa do wa yi khẹ mwẹ, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. Ya sẹ Ẹdo, ya miẹn etẹn mwẹ, ya miẹn ẹgbẹe mwẹ. I khian ya sẹ Ẹdo, Ẹdo mwẹ nẹ wa yi rre. Ya sẹ Ẹdo, ya sẹ owa mwẹ, ọkpẹn ni kpa vbe owa. Ya sẹ owa mwẹ, ọvbokhan i ku mianmian owa. Estate o. Ẹ ma rre estate rre evba. Oyo. Iyọn o. Ya ye ẹghẹ una rre, wa vbe kpẹ una rre rọ. Wẹ vbene mẹ ya rre na, mẹ a wa kpẹ vbe estate na. Ya ye wa kpẹ una rre na. Ya wa kpẹ. Wẹ wa khian kpọ wa tama wa. Ah, ya wa kpẹ mẹ. Mẹ do settle down kẹ. You know, do rhie okhuo, you know. Osanobua. Eguale ni ọkpa na vbe invest ye Nigeria. Ọkpa na vbe okhuo ma. Yeah. Oyo. Ehọn wẹ, Frank rhie okhuo rre. Frank. Rhie okhuo rre. Ya wa ta ni khian, ọkpẹ na rhie okhuo kẹ. Mudia kẹ. Osanobua, wẹ na rre na, wa rhie okhuo na sa. Wẹ, te ọni te emwi dan, but, I ka miẹn okhuo ne ọ ma nẹ, you know, a nọ vbe mu egbe ne uwa vbe mu ne uwa vbe, you know, so, you know what I mean? Ẹmwata nọ. Ẹdo ya kpita wẹ igho gele emwi hia. I tell you, my man. Koyọ. Ogbes, my man. My brother. Koyọ. Ẹ ne kere. Koyọ. Wetin na that thing make me hear this? Ya egbe wọ nọ kẹ, wẹ tie, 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 mẹ se ko ẹ dia. Wọ́n sẹ ihe na rẹ. Ma ye land vbe do, ye tie, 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 wẹ ma ye họn. Wẹ call me na wẹ. Ogbes, my man. My brother. Ọba isi ya wura. Ye ne port road wa ka ye, yo ye wa ye ni. Ẹ wo na vbe de wẹ. Ọ na fi moto khian. Emọ kpa. Ee. Iye, ọdẹ, ọ vbe rẹn gha do miẹn mwẹ. Wẹ ovbi ẹre mu imoto giẹ vbe. Ee, lare mwa na. Lare mwa. Ọ na si ẹnu na ma ho ne uwẹ ọmọ dọ. Ede na hia ẹre nọ. Imi awi. Ma inu. Iye da gue baba guan o. Nọ gu mwẹ guan. Ne I gue baba guan. Vbe baba wi, uviẹn ẹre ra gbe yi. Vbe na gele miẹn ehe wẹ dẹ gha gbe. U gha he yo ẹre vbe igan ne ọ rre uha wa. Ovbi Aleke, u ma zio vbene u gha ya tota gbe ẹkun sotọ ẹvbo wọdọ. Asasu. So, te uwa kuẹn, abi? Ẹ te uwa kuẹn. Tie emwi ne ọ rhirhi a khin. I wẹ ne u tie emwi ne ọ rhirhi a khin. Uyinmwẹ dan na, usakamwẹ dan na, ne u guẹ na, ma ghi kuẹ vbe owa na hiehie. A i kuẹ na mwẹ. Uhọyan, ne a na miẹn wẹ ovbi ẹfiọ ukpa u gha rrie ore, u do la owa, ogie asọn ogie ẹrinmwi. Asọn na khin na, ọ nọ gọ tu na. Ẹ asọn, I ghi kuẹ nọ. Gu nuẹn, gu nuẹn, Osasu, gu nuẹn. Erha guan wẹ na guan. Ha? Gu nuẹn. Ọ wa ma, ọ wa ma, ẹzọ ẹrọ, owa na ghi gu ima. Wẹ gu ima wẹ. Kpa do akpa, kpa do akpa. Usẹ nẹ ne ọ wọ obọ wẹ. Usẹ te a rhie eke ne ọ khọn wẹ. A i gu ya gu yọ. Ne ọ ma biẹ, ẹya nẹ wẹ wẹn. Ẹdẹ gha gbe gelegele ne ẹmwata, ọ gha rẹn yo ẹre. Ẹyọ kpa ma koko vbe owa na. Ẹ Osanobua. Ọma, wẹ vbe origho wẹ. Osadua. My brother. My brother, ibi kere nọ a. Avbe ta. Wẹ ye jọ Nigeria na. Iyo sa, but wa ke ta wẹ Nigeria ma, Nigeria ma. Ke me ya re, wa ye vbe sẹ ma ni America. Iye ma rre vbe sẹ owa hẹ. Vbe America ni wẹ kha ni, our environmental condition ọ ka change wẹ nẹ. Emwi ni khin. Avbe Nigeria na, idunmwu uwẹ wa rọ wa, ẹ ma ya rọ. I know. Oh, best friend. Military vbe ye evba. Ẹwinna gọọmenti, a ma wa sa gbobọ nọ. Wẹ a ma na wi lalo bọba, a miẹn vbọ. To become a captain is not easy o. I know. And that, you know what that means? Yeah, sure. Then, Toyo. Toyo tell me. Yo, avbe miẹn egbe nẹ, iwe izẹgẹ wa lẹsẹ vbe do vbene u ye. Oh, okay. Ya mi ye vbe. Ẹhẹn. Ebo ko, de kẹnọ ghi gele bọbọ vbe tan na. Iye nọ bun rọ na. Ya vbe gbe drive rẹ time ma do ladian. Better, man. Where's my man? Hey, my buddy. Koyo. Linda. Linda, wẹ ma mọ rere ma gbe kpọ wẹ. Ah? Una ya le Ogbemudia, ọ ma mu ẹ. How he? I wasn't not going to be ready. Denu wẹ khin Ogbemudia, ọ ma mu ẹ. Wẹ ne ovbi amimi na, uwẹ gu mẹ sinmwi okpia. Vbe ta na. Madam, madam. Wala, eh? Ẹzọ na, ọ yo wa ya settle ẹre ba rhunmwuda, emwi ma khian ma na na gbe wala. Wa ya settle ẹre ba, wa wẹ sẹ. Wẹ nọ hin wẹ, eh? I hiẹn te do a ye egbe mwẹ ma vbene u ye egbe ẹre ma na. Madam, wala, wa ya settle ẹre ba. Mẹ ne a tama wẹ, usuka. Wa try ne wa settle ẹre ba. I wẹ ne I tama wẹ. Ekene ne I na miẹn ọ, ya lo wẹ. I gha mu ẹvbo ẹre. Madam, I na mu ẹvbo ẹre. Madam, lao, lao, lele. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Isọkẹn wẹ kẹ. Ẹ, ẹmwẹ nọ a. Dẹ ọmwa nọ ikhin. bu mwẹ this thing na right now. Ọdọ gisi. Wa wẹ rhie emwi rọ. Ọ wẹ fo vbe rhie emwi. A rre agbọn do. La rhie emwi rọ, ya miẹn ọtẹn mwẹ John. Ọ ye emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa, iro ni wa vbe ya miẹn. Ọ rre da khin tie mwẹ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ya ghi rre ba khian unu gia kpa. Ya kpa. Dẹtin ne uwẹ vbe ne uwẹ ya gbele da obi. Dẹtin ne uwẹ vbe. Vbene mẹ gbe obi nẹ nia, vbe a la miẹn. Igbe nẹ nia, de ne ọ sunu. Emwi na la miẹn a rre tu lẹ. Ọ ne ovbi amimi ni, okhuo ẹre a rre lẹ. Ne uwẹ tie ovbi amimi ni, ọ ne okhuo ni khian rrie owa na. Wa ya kha. Wẹ vbe ne ta. Vbene wa ghe wẹ na, gu wa bẹ iyeke wẹ. Gu wa bẹ iyeke wẹ. Gu wa bẹ iyeke wẹ gẹgẹ. Ya kpa. Akhian. I wẹ I tama wẹ, vbe ẹdagbọn mwẹ na, I ma ho ne uwẹ egbe ya ọkan na tie. I wẹ ne u buẹ, buẹ. Akhian, akhian, akhian. Akhian. Anita, vbọ khin wẹ viẹ ba mẹ? Ugbẹn mudia nọ. Ẹhẹn, vbọ miẹn vbe agbọn? Ọ wẹ, ofẹn ni gbe vbe ẹdẹ ọgọ ni yẹn. Idan ẹmwẹ ne uwa ta si, vbọ rre egbe, okpokpa rre agbọn na nọ sẹ na viẹ ba. Ah? Vbene ma nẹ sẹ. Ekhọe gha siẹn ya rhie obọ gberra wẹ ya zẹ okhuo ọvbehe ọse, ọ ma mu egbe agbọn. Mianmian mwẹ ne u gia khian, gberra la owa. Na wẹ wẹ gbẹdẹ wẹ mu dan wẹ vbene wa ya tie la ni ta mu ma. Ẹrẹ ba, ẹrẹ mu, ẹrẹ ogi. Na mi nọ idu awọ rre wẹ ba. La wo, la wo. Mo zẹ otọ mu. Wa na miẹn vbe kene ne emwi wa ya sunu ke dọra de, ya bu mwẹ, ya bu mwẹ uta. Ẹ wẹ ghi ya bu nẹ. Iya, I ma lẹ vbe ọkpa sunu da wẹ, ọ sẹ ina yin mwẹ, ọ la ọ wẹ. Ọwọ rhiẹnrhiẹn wọn. Ẹkuẹkuẹ. Ẹ de kere. Ivbi na bẹghe na te egbe hia wa gbu mẹ. Understand me na, rhunmwuda akpọn Osanobua na wẹ ẹ ya vbe ma nẹ. Yes. Ẹ, a kue wa ni a ye. Boys ye, abi mẹ ya mwẹ ye. Iya, ẹ ti mẹ wa gba wẹ la wo wo. Ide ni a mu rre. Sikẹ na rẹ. Ọ rre mi o. Ẹ, de a vbe ta na. Yeah, it's still in fridge. Ni ni sẹ yo na. Wa mu dia kẹsẹ gẹ. Come on, dear. Ọmọ rẹ gbẹ wọn o. Iye, iye. Ya, koyo. Koyo. My brother. Sir, ọgbọgbọ mwẹ na ni. Eni ọre Linda. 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 Dọmọ. Sir, ọsẹ mwẹ na ni. Dọmọ. Ẹgbẹ ọkhan ma ke kugba. So, ẹ wo na ye America kere. Yeah. Dọmọ. Come, my sister. Dọmọ. Go here. Koyo. Dọmọ. Koyo. Ẹ na rhie isi. Ẹgbẹ na ya sẹ ogia. Ogbes, my friend. My brother, koyo. Wa vbe work o. Obi ko ame. I know. Ẹ, ọnọ ko gba ko bi ẹsẹ. I know. Koyo. Ogbes, my friend. Oko. Iyo. Ya gidi re Linda. Wa wọn. Well, you money. Ah, of course. Ẹ o, epa mẹ Daniel. Yeah. Ah. Ni eni ho rẹ mẹ. Yeah, vbene mineral ye or something. Yeah. Ah, I want my fridge go anyway. Dọmọ. Ogbes, my brother. La mu salad vbe chicken mẹ and any soft drink. Oh, yeah. Sazẹ. Anita. Ọkpẹ ni rre town. Ah, ugbẹn mu ne ma tama wẹ. So do I, imẹ do miẹn ọsẹ mwẹ nọ. Oh, Anita baby. Yeah. Yeah, yeah. Mariwa. Ẹ biẹ ka wẹ o. Yeah. Ẹ ma rhie okhuo kẹ. Ma rhie okhuo. Ẹ o. Uwe, ọsẹ mwẹ ne I do miẹn na. Oh, that's right. Sasu. Oye. Ọsẹ mwẹ na hin Osazẹ, Osazẹ, Sasu. Kọ. Osazẹ. Anita. Eh? Ọsẹ mwẹ na wa work. Ẹ worry. Ọsẹ mwẹ nọ, ọ i ma. Anita, baby. Nice girl. Ah. No problem, I trust him. Aye, aye, evian, wa wa tọ. Sunu sẹki, wa sẹ mi gbe, gbe ya dẹ. Otọ na nọ gia kọ sẹ. Ya, Sasu. Ọ ma te wẹ na mose na. Ọ gu otọ na rrie. A ke nu wẹ nian. Ẹni gbe wẹ ya mu wẹ nẹ na, ya ighe, ẹni mi solo bo. A ke nu wẹ nian. Egbe wọn. A te a re yan, yan rrie yan kpo wẹ ni si mu na. Ọni. Wẹ ghi. Ẹyẹ na miẹn wẹ, that the new cash. Azẹn, wa ya rẹn. Ọ nọ kpa egbe a mu okhuo vbe iran na, ọ nọ egbe okhuo vbe iran ghẹ, da, obọ ẹre a mwẹ. Wa tie ẹre? Osazẹ, ọ da ka America rre na. America. Sasu. Ọ na ghi na mu ẹtin yan okpia, ibi ne ka America rre. Enibokun iran hin, ne iran kpọ ọgbọn ọgbọn ya ru emwi. Iran mu vbe na, a khu iran mu ye otọ. Iran khu iran vbe mu ọvbe, unu iran vbe mu ye otọ. Ọ na ghi na mu ẹtin yan kpakpa yeye. A mu ẹtin yan iran. Wẹ ya ye ne ọ gba nọ ni gele lele. Deghẹ wẹ muẹn o, wa ghi mẹ irẹn miẹn a ru dinmwẹ na sha. Irẹn wa rre evba mẹ. Wa ghi ọse ba ẹre. Ẹse. La zẹgiẹ wẹ, zẹgiẹ wẹ, ọ rre bọ. Ẹmiẹn ne ya miẹn iye mwẹ. Sasu. Lọko. Ẹse. Mo se fun ogba wẹ. Hey! Ugbe! Ya mi wẹ na. Ata. Ntọlẹ yi. Baby mẹ, vbọ ye na? Vbọ khin? Ẹ wẹ, emwi rhọkpa. I wẹ do hama ẹzọ sẹ nẹ. Igogo nuẹn emwi mwẹ. Ẹmwata. Igogo o. Osazẹ ya tie ẹre. Gẹgẹ ne uwẹ do ya rhie ẹmwẹ ra. Ọ ma sẹ. Ọsẹ ne emwi mwẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Igogo nuẹn emwi mwẹ. Oghẹ khian vbe owa do ya tẹn ba ni. Uwẹ ne u ya lẹ. Ẹhẹn, uwẹ ne u ya lẹ. Uwẹ wẹ wo nọ mwẹ. Ẹ, khian vbe owa do ya tẹn ba ni. OZ1. Imioko ne a rre nẹ. OZ, wẹ? Imioko ne a rre nẹ. Ọ wa vbe ka, ọ gha ni, ọ wa kakabọ, kakabọ wẹlẹ nẹ. Okhuo nọ ni khin. I ya ye okhuo ne ọ ma nọ. Wa ta na. Sazẹ, wẹ na miẹn, wẹ na ti wẹ vbe okhuo, okhuo na wẹ vbe uwẹ. Yes. Sazẹ, I ka bọ kpọnmwẹ Sazẹ. Sazẹ, wa tie. Osasu a tie ẹre. Osasu nẹ. Ma ya ye ohan yeye. Wa sẹ evba. Okhuo na, ọ winna tọ ye school. Ẹ ye school. Winna, winna. Sazẹ. Wa ta na, emwa yẹn lẹ yi. Vbene imẹ wa ye na, ọ wa ye mwẹ wẹ de nọ wa ne ma nẹ. Gẹ, mama, ẹvbo rẹ ọmwa, uyi kpẹ uyi ọmwa, ọ ma sẹ wẹ vbe. A vbe ta. Mama rere, but wa to ghe gbe, wa su sẹ, wa sẹ. Ẹvbo na ni ma ye na, ẹvbo na ma tie chop money, chop pomo, chop pẹpẹyẹ, 30 naira for your pomo. Ogbẹsẹ. Baba. Sasu. Awẹ. Baba. Kọ ẹ. Ko yọ. Baba. Baba. Ọse mwẹ ne I gha khama wẹ ẹghẹ ni, ẹyẹn na khin na Osazẹ. Osazẹ na mwẹ. Kọ ẹ. Ọgbọghian. Kọ mẹ. Ko yọ ẹ. Kọ mẹ. Yo. Tẹmwẹ ne gie na khin na Kennedy rre. Bros, look out. Bros, America, what year in America? Oh, yes, sir. Bros, I'm your. Hey, hey, ya na ye gbe ma. Who can you? Baba, sorry. Baba, iye wo? Ẹhẹn, ọghe dọghe ọse evba ni, ọ tama iran wẹ ovbi ọse wẹ na idi. Ọ ya, okay. Go on. Ọbokhian. Osasu, ọ wa tẹn mwẹ ẹghẹ hia. Ma vbe ye emwi ya fẹ ne u ya ha ko gi ma emwa na. Dọmọ. Wẹ sẹ mwẹ. Dọmọ. Osanobua deba wẹ. Dọmọ. Emwi biẹ ọgho. Iye mwẹ ra vbe ye sa. Iye mwẹ ra vbe ye. Emwi ne iran ye ewu ewu. Orinmwẹ. A gha ye ukpo, ta ye ogba. A gha tuẹki, ta ye ogba. A rhie agbọn na ghẹ ye ogba. Eno nọ mwẹ. Ẹgbẹe o. Kọ mwẹ. Osanobua deba wẹ. Dayọn na gha ye enu mwẹ. Ah, ọba gbogbo wa. Ewu emwi rọ. Dọmọ. Uwu emwi rhọkpa ye. Oh. Ao, ẹ ma vberriọ mwẹ nọ mwẹ. Dọmọ. Ẹ ma vberriọ. Ẹ na, ọ ka unu ya la owa mwẹ na. Dọmọ. Ọ khẹke ne u ye emwi san mwẹ kherhe. Erriọ aro mwẹ. Ọ ma, wẹ ne a mu ẹgbọtọ gbọta rre. Ah. Dale mwẹ. Wa mwẹ. Hey, mẹ Osasu Alawọdọ. I ma rẹn vbene egbe ru mwẹ o. Hey. Osanobua vbe wẹ. Abi. Ma ya fẹfẹ na do la wọdọ. Isẹ o. Ọ vbe ghọghọ vbene ọ vbe ghọghọ na. Isẹ. Sokpan ma de gu uhunmwu dan. Gbe mudia ne uhunmwu dan ne uhunmwu esusu. Awa, isẹ. Ọ ya vbe obi. Dan nọ mama. Gbe mudia vbe lucky vbe gba vbe yọ de kun. Vbe mẹ ye nọ. Yeah, you go gbe mudia o. Baby, I just like. When you were on. That's another. Sazẹ na propose to me. I na ko yọ. Ighọghọ nọ tẹ mwẹ o. Ẹ ma, what you sing? Erhu ni ma si ma ya egbe. Isẹ o! Ne I ka ta sẹ iran ye ta o. Rhunmwuda wẹ Ogbemudia ma ghi dekun. Isẹ, isẹ. So, ma yo, de vbene uwẹ ru ne ima yo vbe weekend na? Ẹ na. Uwẹ na, na gia rre stadium. Stadium? Báwo? Ma exercise. Ẹ ku mẹ na wẹ ta na. Ẹ, si wẹ vbe zẹ rre de sha, a i wẹ zẹ ba ya khian. Huh? Baby girl. Ya ro nẹ, ne I gha ku eso gie ra na. What's here? Ah, emwi ne ọ khẹke mwẹ nọ na. Ah. Ọ wa khẹke o. Yes, sir. Ya la wa ban ye emwi ne u rhie gie mwẹ. Yes, sir. Ah, ọnunu a na hin. Come on. Hey, oye. Akiro ni ma ma la wa. Ọvbokhan ma rre wa rre. Ọ rre isi ma la wa. Ni ma rre, a la wa. Wa bo hia. Na tota. Tọ. Ya rre rre wa wa. Mo la gbe ohu ẹre ya da yan nọ wa. Ọkọ yọ. Ya ye emwi rhọkpa. Ẹ o. Emwi rhọkpa ma ya miẹn ne boy ma vba, ma na sa. Okay, okay. Ọvbokhan ma lele uwa rre? Ẹ o, ọvbokhan ma lele usi wọn na. All right. Ọvbokhan. Ya ye khian sọnnọ uwa o, I te wa rrie ore ban, you know, and, Wa ma so dẹ. Ọmọ, kọ. Ọvbokhan. Kọ, kọ, kọ. Kọ. Get up here again. Egbe wa wọ mwẹ. Brother, kọ. Ọsughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, eya ne ọ bọ ọmwa gie ya, ọse ọma. Ọsughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, eya ne ọ bọ ọmwa gie ya, ọse ọma. Ọsughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, Osa ẹgie ọse dan lele mwẹ, erhunmwu na gha na nọ. Ọse mwẹ ne ọse mwẹ, ya gu ikun na ẹse, ya gu ikun na ẹse o, ma gha rrie ẹre. Ọsughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, eya ne ọ bọ ọmwa gie ya, ọse ọma. Ọsughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, eya ne ọ bọ ọmwa gie ya, ọse ọma. Emwa ka rrọọ, emwa wa miẹn, wa ghi ma wẹ egbe emwi ne ọ ma, ne ọ sẹ miẹn ehe na tọ. Ọse mwẹ ne ọse mwẹ, ya wẹ egbe emwi ne ọ ma, ya wẹ egbe emwi ne ọ ma o, u miẹn ehe na tọ, ọse mwẹ. Sister Sowọyi ẹ. Ẹse, ẹ mi wẹ, wẹ a je. Vẹ nọ, business ẹ wa tama ẹ, ba wa explain ma ẹ. Ka ke kọ, 20 naira. 40, mẹ, wala. Ẹse, ma wa rẹ ọ, ma wa rẹ cash. Ime, na miẹn sọkẹn vbe moto vbe ka ni, ta ka fi moto lẹ kpakpa vbe agan. Ẹ na rẹ maybe odọ wẹ ya. It's okay. What do you think? Mama. But wẹ ya o. Wa si yan wẹ to da fọ wẹ. Wẹ ya. Na e, kpa sunu. Ọ̀rẹ́ mi náà, wá gómìn dáhùn ẹ̀. Ẹghẹ na ye na. Ah. Mẹ kọ ni o. Ọ sẹ gbọ ni re, ọ sẹ wẹ, ọ da fọn wẹ. Ah. Èmi àyè. Na wa give Izeke answer o. Ọ wa hia. Ẹghẹ na ni kpo na isi o. Ọyẹ o. Dáhùn o. Ọ kpa ẹ fọn mọ bẹbẹ. Mẹ na gha ye. Ọ gha ye sẹ. Iye supplement na. Tin. Ma ye tin, vbe so na wa do dere. Mẹ na sunu. Business, you know. You know. But ya yo akhuẹ. Mẹ ma ya akhuẹ. Wa la vbe ẹdin. Eh? Ọ na khin wẹ? Iye tin, ya rere ye emwi ne ọ wẹ wa khuẹ. Ọni wẹ, ọni ma wẹ, ọ mẹ si yọ ye. Akpọnmwẹ Osa wọn. Iran do kpa. Ọma. Make una rere. Ọma, ya drop wẹ. Wa drop ẹ? Yeah, wa. Okay. Hi, baby girl. Yeah. Avbe Anita, avbe Anita ra sẹ wẹ. Mẹ te ye ni. Ne, nodẹ, nodẹ. Mẹ ra nodẹ. Iran eva nọ. Ẹvbo, Isọkẹn. Isọkẹn. Yeah, yeah. One thing. Here we go. Oh, definitely. Ba mi ana le launch. Wa ke sa. Yeah, yeah. Wẹ nọ ẹ? I nọ ẹ, vbọzẹ ne I khian na nọ ẹ? Ọ ma tama wẹ? Ọ ma tama mwẹ. Wa vbe tama mwẹ, mẹ emwi ya bu ne ovbi ẹre ru vbe ekhọe. Ọ ke ne ọ kunu ẹre. Ẹ ni mẹ na do ya nọ ẹ. Ọni wẹ gha vbe emwi ne ọ khua dee na. Emwi ọkpa ẹre evba. Ah, la ọni sẹ ne u mu orhiọn sotọ. Wa wa kota nẹ. Kota nẹ. Iwe emwi rhọkpa. Wẹ lẹ mwẹ sẹ epa. Epa. Ọkpẹ ni mẹ epa sẹ, epa ya sa gbe mẹ na. Ọ wọ wa sẹ mwẹ rhọma, ya rre. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma o, okhian emwi iran vbe ye ẹwẹn na vbọ. Wẹ sẹ. So, emwi ne iyobọ viọ rre, ọ ma ye viọ rre. Awọ ọkpa viọ rre, ọ ma sẹ ọmọ ọkpa. Wa guess. Osaze propose wẹ nẹ. Ọ ka wẹ nẹ nian, ọ ka wẹ nẹ, wẹ ya miẹn erha mwẹ nẹ, erha mwẹ wẹ mọ ẹn. Ọni ye hia. Ee, erha wẹ mọ ẹn. Wa rhie ma wẹ ọ de yọ. Wa ye hia na. Ẹdẹ vbe na hẹn vbe tae. Osaze wẹ iran wẹ egbe bọ owa ima. Owẹ na wẹ iran wẹ egbe bọ. Ọna a ghe ovbi aga. Egbe wa wẹ mwẹ vbe ọ tae. Sasu wẹ mwẹ luck o. Ẹsẹ, ẹsẹ. Anita. Akpọnmwẹ Osa, Osasun. Ẹsẹ. Egbe vberriọ, egbe okpia vberriọ khẹke wẹ. Rhunmwuda, wẹ fi obọ ya amẹ ne ọ roro. Ọ i te do wẹ vbe akọ ya rrọọ. Abi. Wa gbe. Osa wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Vbene iran ni, imẹ i zẹ vbe owa. Usẹ wọ mwẹ tẹ mwẹ i zẹ vbe ike ade. Do a rhọnmwẹ mu gbo. Osasun, obọ ẹ wa do otọ nian. Ugbẹ ya kha. Ijazi wẹ ọmọ emwi ne ọ lo. Ẹ o, u ma yọ ni yi yi yi. I ma Osasun, I ma ya wan koto ade. Osasun ma fẹ ne ọbọ ma mwẹ, ya wa fian ni nẹ, I ma ya. Ma ni lu ẹbo. Do kpẹkpa vbe ẹghẹ ne vbene ẹdẹ wa rhan osẹ na. Ọ da wa rẹn okhuo. Ọ ma sunu ẹghẹ ne ọ khin o. Ọ wẹ wa bu owa ne ẹgbẹe ọre, ẹmwata. I vbe da godẹ, mẹ ya yi wẹ ọmọ emwi ne ọ lo Osasun. Ọ dobọ lu ẹbo, lucky ẹre nọ. Rẹn o. Ọna mẹ wẹ ne uwẹ a ta. Wẹ deba mẹ vbe a gu wẹ guan. Wẹ de ọ ye otọ sẹ wa gu wẹ guan. Ẹbo fafa, yẹ ma. Ọkhọ na fafa. Ne imẹ ta na wẹ, ẹ ma nẹ. Ọ deba kha wẹ te, ohun ẹ ma, ohun wẹ ma. Wẹ mu ikpia na vbe unu wẹ. Ọkun ẹghẹ ẹbo fafa. Ọ ma rẹn, ẹghẹ fafa. Epa, ubi, gbia wẹ. Avbe na ya ghẹ dẹrriọ. Doctor wẹ a discharge wẹ na. Wẹ sẹ ovbi mwẹ Osazẹ. Kọye. Wẹ sẹ. Kọye. U wa tọ ne ra vbe yo. Kọye. U wa tọ ne. Wa ye kpọn wẹ wẹ. Emwi ne ọ rhirhi a sunu da Osasun. Ẹ mọ vbe sunu. Ẹ de wo kha ẹ vbe rriọ. Kọye. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ọkpọn mwẹ sẹ. Ọ wẹ na wẹ ovbi. Ẹ ovbi. Ẹ na kpọn ovbi mwẹ. Iyobọ ya ne u rhie rre. Ọ tama mwẹ. Kọye. Wa tọ. Kọye. Wẹ sẹ egbe ma mwẹ. Kọye. Akpọnmwẹ Osa ye sẹ. Ọ na sẹ mẹ ghi lẹ bẹki. A wa ru bẹki wa sa mwẹ ne wa sa mwẹ ne wa kẹ ne wa gbua. Ya wẹ na ba gẹ yi. A wẹ ne bẹki te ma, ọkpa nọ ta egu iran fiẹ. Ọ ye ne wa bọ wan khian. Ugbẹ stop, stop, ọ wẹ ko fiẹ, wẹ mẹ ẹghẹ ba ẹko kẹsẹ. Ovbi mwẹ, I ghi la imoto khian gha la. Ne Osa rhie igho ne ima na ya dẹ. Erriọ nọ ye. Isẹ o. Ena ne ti ban ọre nọ. Ẹdo wẹ ẹzọ gbọmwa. Amẹza ye wọn. Erriọ nọ ye. Ẹhẹn. Wẹ, ọ kẹsẹ o. Emwi ne uwa ho ni rhie gue vbe owa ẹre a dee. Wa dee na, wa gualọ long gown. Ukpọn ne ọ sotọ, so that iran discharge mwẹ ne I miẹn yọ. Okay, okay, no problem. Kọ ima. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, wẹ sẹ ovbi mwẹ. Sa sẹ, okay. Osa suẹ sẹ wa nọ ma. Wẹ wa lele so. Wẹ sẹ yọbọ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ma wa lele so wa. Wa rọ ma na mwẹ. Sorry. Okhian wẹ o. Tẹ, okue bike vbe okhuo okada ne uwa la na, a wa wa bọ ẹre wa, I wẹ egbe kue ne u la ọ. Emwi ne I ya ya. See, the very minute egbe wa rran wẹ, uwa ya wẹ vbene a fi moto wẹ. Wọn? Yes. Ne I ya wẹ vbene a fi moto? Yes. Ọ rẹ sẹ. Oh, I te vbe tama ban na, u fẹ ko wẹ, ah. I ya wẹ vbene a fi moto wẹ? Yes. Baby, ya di moto nọ. Eh? Yeah. Ash. Wa di moto mwẹ? Fẹko ya di moto fẹko fẹko, my dear. My baby. Yes. Don't worry, you know. I ka bọ wẹ, wa ka bọ wẹ. Yes. You know. Boy Joy, ọ wẹ iran sa ye imoto ni nẹ. Hey! A miẹn ọghọghọ ẹ ti ghọghọ. Ah? And ọ wẹ ne I vbe ya ruẹ vbene a fi imoto ruẹ. Ẹmwata. Lare, okpia na mu aro yọ. Hey. Osanobua gbe vbe orhue na. Ghẹ, ẹ ye ẹmwẹ okpia na fi alasẹ. Wẹ emwi ne I ta na, Osanobua gie ọna rre. U khama emwi biẹ ọnii. Ẹ, wẹ ma khama iran, but ya sẹ odọ ni vbe azẹkpẹ. Da sẹ evba ni khama iye mwẹ. Emwi ọvbehe ne I vbe ru ni tama ruẹ. Emwi ya tama ọmwa gie ọna wa rrọọ vbe orhiọn zẹ. Ya ye uwẹ emwi ne I ta na. Ya do piẹn yẹn kherhe ne u sikẹ diẹn. Wa vbe fian rẹ. A ta nu bẹbẹ. Ẹhẹn, erha rrọọ. A ya fian yan. A ra gbọna guan, ne ọ gu guan. Ọ ya fian na. Osasu. Ee. Ma tama wẹ. Osasu. Osazẹ wẹ iran rhie ẹre. I ka họn ni nẹ na. Ọ nẹ ọkpa. Ọ na wẹ iran gbe owa nẹ ra. Ọ wẹ iran di imọto ne Osasu. Iye. Hey. Ẹki ẹ wa sẹ lo. Ọ wa mwẹ luck. Daji. Kẹmẹ luck na sunu mẹ o. Gu ma ghe te gbọn yo ngwe ebo yin. Kpakpẹ ra wa. Sọkẹn dia. Wẹ egbe ọvbokhan ma ya ke kore. Deghẹ ne ọ ya ye nene ọghe ọbo nẹ na te ima. Deghẹ Osasu ye ọghe ọbo, ọ vbe te ima ẹdẹ ọkpa wẹ na koko a khian. Ẹ o, ya siọn ni nẹ. Ọni sẹ. Ah. Ọ wẹ lele irẹn. Ọ wa dẹghe uwa rẹn wẹ ẹbọ kpekpe ra rẹn lo. Eno sẹ ne ọ ma na rẹn, ọ ma na vinẹ ye egbe, ọ sẹ ọ ma na rẹn, na ọ rọ rẹn lo. Ẹmwata ọta. Ọ mose egbe. Ẹmwata ọta. Rhunmwuda, the rate ne Osazẹ wa ya ru. Ah, no, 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 no. Ẹmwata wa nọ. Ẹmwata nọ. Ọna wẹ ne uwa ru ya, wẹ a rrie te. Ẹ ne uwa kha wẹ lo ẹ lo. Uwẹ na kha wẹ Osasu mwẹ luck. Uwẹ yi san wo, luck uwẹ ma. Ahan. Ẹmwẹ ne Osa ẹtin, ọ ghi ma vbe shine. Ọlọgba vbe ọ ghi ma ni na yẹn. Wẹ u sẹ na wan muẹn nẹ. I ma te wẹ ne Osasu rhie ẹre, ne Osazẹ rhie ẹre. Ne iran ghi ye na. Mẹ o. Mẹ gha zẹ odọ ne mẹ khian rọnmwẹ. Ẹ nọ wẹ ko bẹtẹ ni. Ẹ wẹ bo gbe emwi ne ọ bun gbe. Wẹ gha wẹ, ọ ma ru gẹdẹ ya. Ẹ di. Ẹ ghe na, ọ da ka kpa ẹ wa re. A re ye kpe akọlẹ. Ẹ khian rọnmwẹ. Ah, ọga. Ighe vbe na. I da wa zobọ ẹse wan nẹ, na wẹ ile emwa nọ ni wan miẹn wa. Iyayi ghẹ emwi rhọkpa. Ẹ, emwi rhọkpa. Okay. Osazẹ, ọ ya wẹ vbene a fi imoto ẹre. Ọni ya wẹ vbene a di imoto mẹ. Ẹmwata, ọ wa gele serious. Ah, mudia nẹ o. Da wẹ winna ne ọ winna, ọ wẹ iran di imoto nuẹn. Hi, ọ wẹ iran dọlegbe bọ owa ima. Hi, ọ wẹ zighe school ni tuẹn nẹ giẹ. Hi, Osanobua. Ovbi mwẹ, otọ rrie owẹ yi, ohan mu mwẹ. Ẹ o, isi, wẹ bu nọ ye vbe odọ ni. Ọ mwẹ isi iwinna ghẹ ne ọ mu gbọ. And levba sẹ evba ni, yẹn ọkpa, ọ mu ọkpa, ukpọmọ ọkpa ni ra vbe iye mwẹ yan ke vbe usun. Ẹ o, wa tọ mwẹ. Ya do a khian sha, sisi miẹn wẹ nẹ, because ọ wẹ ni rhie igho na nẹ. Ẹmwata. Ọvbokhan igho na ni mẹ, ọmwa ne ọ ma rẹn mwẹ. Mẹ miẹn ọna yi nẹ, ọ wẹ ẹse o, wẹ sẹ wa te ni ẹban. Osazẹ. Ee, Osazẹ wẹ ẹse o. Ọ ka ma ghi sẹ dẹ. Iran ovbi mwẹ, ọ wẹ ẹse o. Oye mọ ka wa gbọlọ gbọlọ. Ẹ gbe ama, e lover boy wẹ vbo? Vbe ni vbe miẹn ẹse? Ma gha rrọọ nodẹ, sokpan iwinna rre obọ. Kọ, Anita vbo? Miẹn ne ovbi ẹre kia. Wa khian na, mẹ i kherhe wa khama mẹ dẹ wa khian wẹ tẹn. te ima da rẹn egbe na. Ẹ worry sha. Ẹ worry. Mama mwẹ vbe obọ kherhe kherhe. Sasu. Ọse ma te ghi. Ọ ma ke na mu emwi lẹ nẹ egbe. Vbene imẹ tọ ghi mẹ ma wẹ, wẹ a tọ wẹ ma. Ọna hin. Ma khama vbene u ya mu ẹre. Tama mwẹ. Ah, nọ. Wa wo ni ya ta hẹ? Emwi rhọkpa i rrọọ ne a ya mu okpia. Wa just be yourself, fofo. There's nothing there. Emwi rhọkpa nọ ya mu okpia. Emwi rhọkpa i rrọọ, ẹ pretend. Wa ya ne uwa, vbene uwa ye, uwa rhie ma. That's all. Mẹ wẹ ẹsẹ, emwi rhọkpa nọ wẹ iran rhie. A miẹn, a miẹn. Erhunmwu ne imẹ na wẹ, ma ya vbene ima ya ya ọse, ma miẹn okpia esi ne ima ha rọnmwẹ. Wa miẹn, ẹ worry. Kọ. Ọgọ nuẹn o. Kọ. De ayọn ne a wẹn, de a wo iwẹn emwi rhọkpa. Ne I vbe da ayọn nuẹn, wa mẹ vbe nọ. Iya. Ebe ra ye ye. Ebe ma na ya ye wa gu nọ. Ah, I wa ye ni wa ye nẹ. De gu ẹre stay yi. Wa gu nọ. Iye bọ na kene mẹ wu wẹ. Du enu ekene je. Amose wẹ ọ rrie wẹ rre. Ee, ya, ni ye ni, ọ. Ẹ, ta na du wo ni wẹ kene je. Ọ, bọ sa zẹ wẹ nọ ma wẹ kene je. Sa zẹ a rrie wẹ rre. Ẹ o. Ẹhẹn, wa wo tun ni, wa na ni. Okay, wa mudia. Ah, ya mi sẹ. Okay. Wa park sẹ. Ọse ne ọ ma kọ, eya ne ọ bọ ma gie ya, ọse ọma. Ọse uwu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, Osa ẹgie ọse da lele mwẹ, erhunmwu na gha na nọ. Ọse mwẹ ne ọse mwẹ, ya gu ikun na ẹse, ya gu ikun na ẹse o, ma gha rrie ẹre. Ọse uwu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, eya ne ọ bọ ma gie ya, ọse ọma. Ọse uwu gha miẹn, ọse ne ọ ma kọ, eya ne ọ bọ ma gie ya, ọse ọma. Emwa ka emwi ne ọ ma, ne ọ sẹ miẹn ehe na tọ. Ọse mwẹ ne ọse mwẹ, ya wẹ egbe emwi ne ọ ma, ya wẹ egbe emwi ne ọ ma o, u miẹn ehe na tọ. Ọse ughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kpọ, ẹghẹ ne ọ mu ọmwa gie ya, ọse ọma. Ọse ughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kpọ, ẹghẹ ne ọ mu ọmwa gie ya, ọse ọma. Ọse ughu gha miẹn, ọse ne ọ ma kpọ, ẹghẹ ne ọ mu ọmwa gie ya, ọse ọma. Imose na vbe mwẹ. Wẹ na khui ku. Wa winna. Eh? Ya, ẹ ti wẹ mẹ, wẹ na gbe ku. Di ku nọ ni, ọ vbe sẹ ọsọ gualọ. Ẹre ma na nu ladian ma na rre. Ẹre wẹ mẹ ti take care of you. Te take care of mẹ nọ ni khin. I wẹ ọ sẹ ọsọ gualọ, ẹre ma nu ladian. Ọ miẹn take care of you. I wẹ nu ladian, ọ wẹ ni tie ju ẹgbẹ a. I wẹ nu ladian. Ọma, ẹ ya kpa. Sokpan, ẹdọkpa kẹdọkpa, obọ mwẹ a vba wẹ. Obọ mwẹ a vba wẹ. Ẹmwẹ wẹ ma nọ. Obọ mwẹ a vba wẹ, ẹdọkpa kẹdọkpa, obọ iran a vba wẹ. Ẹmwẹ wẹ, do mu mwẹ rre. Baby girl. Hey, oh yeah. Ah, oh yeah. Awẹ ma wọ. Oh God. What's up? Yeah, yeah. Ọ te a ye si vbe Naija na go business. You want to care, come today, come tomorrow. Uwẹ miẹn mẹ Naija wẹ. Egbe wọ mẹ te. Oh God. Egbe mudia sẹ na. Yẹ wo dia? Ọkpa nẹ. Okay. Wetin you wan we do me? Ah. Mama, ya miẹn later. Ile evbare nẹ, I ya mu rre. But mo ka khuẹ nẹ. Ah. We are preparing too. Yes, baby girl. Ah, God. Come. Avbe ẹdọ rhiẹnrhiẹn ne u re na, ọ bun dee. Ẹ wẹ budọ, ẹghẹ ọre rhie ne uwa vbe lọ. Irẹn, rhunmwuda egberra mwẹ, ọ ya mwẹ tae. Mama, ne uwẹ ye ruẹ nian, oke mẹ i gbe. Ọni ma ọtẹn mẹ vbe gua o. Uwa vbọ gbe. Uwa gbe wa gbe. Baby o. Iran tie mwẹ na, avbe ne ima gba winna vbe America. Ya, ya, ya. Ẹ o, normal. Ọmọ document sọ na wẹ ni viọ rre. The property sọ ne iran dẹ vbe odọ, office ma khian dẹ. So, ya wẹ ni viọ ne iran vbe odọ. Ọni rhie ma vbe a rere kpa. Ọ te si zọ a nọ de na. Osanobua. Ẹ rere rre ma. Iye, gu mwẹ mu wẹ a rrie hospital. Ẹ i ye hospital. Ọ gha fo kpa ọnii kẹkan nọ. U ye hospital, u guọghọ emwa na. Vbọzẹ emwa na ne uwẹ ye hospital, de ne ọ rre hospital ni ne uwẹ ma ne uwẹ yo. I wi ye hospital. Epa vbo, epa vbo? Ọ rrie chemist, ọ ya do uhunmwu gun vbe. Wẹ vbe uwẹ ye hospital? A chemist, ọ gha na ya do khin wẹ. Ughun ne uwa wa dẹ vbe abiba ni tọ zọ wa. Osasu. Dọmọ. Wẹ rre dian? Wẹ rre. Wẹ rre ye. Baba, gia mu a rrie hospital. I tama ẹre na wẹ ne I mu ẹn gha rrie hospital. Ọ wẹ irẹn yo. Ẹ na ekpa ya dẹlẹ ukhun vbe chemist rre. Abiba ne uwa na wa dẹlẹ ukhun na, chemist ne uwa na dẹlẹ ukhun na, ọ wa i like. Ghe vbe ọ guọyọ guọrọ vbe emwa na. Okay, okay, de vbene uwẹ khian ya rhie ukhun na nẹ nian? E doctor gbẹnnẹ vbene uwẹ ya rhie ukhun na nẹ ni. Ọ gbẹnnẹ yọ. Chemist man, ọ ghe vbene a ya rhie. Chemist man te vbene a ya rhie yọ. Irẹn wẹ irẹn yo hospital. E chemist man ọ ma ye school. Irẹn wẹ irẹn yo hospital. Ukhun na ẹ wọn. Iran tie imọto ne ọ do mu a rrie hospital. Igho ni ya du wọn, ọni ọ gbe. Ọ gbe. Iyo sa.